Fan hyn nawr, i ni'n gweld yr amrywiaeth yn y linell, gyda'r Caseg Wag, neu'r adfeirch dros bedair blwydd o'd, gyda'r Rhan Frid Cymreig. Ac mae'r dosbarth yma o achos yr Rhan Fridiau yn dangos bod na amrywiaeth. Ac i ni'n gweld... Wel, fi'n excited mawr yn y dosbarth hyn. Mae'n ffrind mawr i Rhan Partridge wedi ennill. Dim Lorraine sy'n arwen wrth gwrs, Rhys Freeman sydd yn arwen a diddorol iawn. Fe enillodd yr handlers ifanc ddo y gystadleuaeth. Ac dyma fe'n dangos y poni Rhan Frid gorau yn y sioe frenhinol i'r perchynog Lorraine Partridge. Rosedale Burmese wrth y march Llanath Aristocrat ac allan o Rosedale Margarita. Wy'n siŵr bydd Lorraine yn hapus iawn. Dim wedi cael y iechyd gorau yn y flwyddyn diwetha. Lwcus iawn o gael Rhys i arwen. A mae e'n neud gwaith arbennig. Ond wrth gwrs y ceffyl sydd yn arbennig fyd. Mae rhaid cofio ni Rosedale Burmese. Y poni gorau o'r anifeiliaid gwag neu adferch y flwyddyn hyn. A Rhys Freeman yn cael sioe arbennig iawn wedi ennill ddo, gyda'r yn trin y trinwyr maen nhw'n galw, ynddo fe? Do. Enillodd ei ddosbarth, a wi ddim yn siŵr ath e mlaen i wneud fwy na ni, ond wi ddim quite yn siŵr. Ond gath ei lwyddiant. Ac ni wedi gweld stori eitha clir yr wythnos yma, bod na ddyfodol disglair iawn gyda sawl un o'r heini sydd yn dangos. Lot o'r eifenc leni, mwy na wy'n gofio. Na, wy'n cytuno dy ti. Mae fe wedi jwmpo mas o ti mewn ffordd yn diwedd. Bydd y celchau yma yn saff yn cwpl o flynyddau i ddod. Wel, dyna ddiwedd ar yr aros. Mae'n hollol amlwg o achos y garden goch. Mae Rosedale Burmese sydd yn mynd ar wobr gynta. Yn y dosbarth Caseg Wag neu adfarch dros bedair blwydd o'd gyda'r Rhan Frid Cymreig. Llongyfechiadau mawr iawn a gwych o waith gyda Rhys Freeman fyny.